vergüenzas a Esparta, traidor. No mereces que se te llame espartano. ¡Lo he perdido todo por tu culpa! Estaban allí por casualidad, Kratos. ¿Crees querer la verdad? ¡Pero solo lograrás dolor! ¡No te liberará de esta locura! Yo no habría tenido la fuerza para elegir tu camino, espartano. ¿Orcos? Yo habría aceptado lo que ofrecían mis madres. Prefiero vivir en la verdad. Temo que un día lamentes esas palabras. Ares sigue teniendo tu vínculo. No puede ser. Antes de morir, mis madres volvieron a nombrarme guardián del juramento. Para que seas libre, debo morir a tus manos. ¡No lo entiendo! Si no me liberas, mi padre seguirá teniendo poder sobre ti. Aún peor, yo viviré una tortura eterna. ¡He derramado suficiente sangre inocente! Es el único modo, espartano. Destruye el juramento. Mata a Ares y tendrás tu venganza. Nunca fui el guerrero que mi padre deseaba, pero... Por favor, solo te pido que me concedas una muerte digna. Con la muerte de Orcos, se rompió finalmente el pacto de sangre con Ares y surgió en la mente de Kratos la dolorosa verdad. La verdad del crimen que había cometido, la muerte de su familia, los estragos que había causado su implacable ambición, surgieron con total claridad y se volvieron visiones que lo perseguirían hasta el fin de sus días.
aún torturado por la verdad de su pasado, Kratos dejó el único hogar que había conocido y se dispuso a enmendar todos sus errores.